Mare kiching songrok bahai tongbai kha khlairok jotono kaham kwrwngno tongna hinwi phaidi. Tini chini bubagra haino hai chini maya gwnang bubagra bini tweet tei tweet khlai rimani aboni no chwng nokno tini phunukna thangwi tongo. Tamni hinkhe bini tweet twi Facebook twi bini Facebook page twi khe bo lukurokno saklai tongo. Amo haino tini tweet twi khe bo haino hai tweet khlai rikha, "This is called emotion. You cannot pretend emotion. It has to come from within. I could never let my father know how much I love him because I held back my emotion and then it was too late. Let people know you love them when you have a chance. We do not know what will happen tomorrow." Hingkhe phaidi oboni jeta Kokborok bini meaning tamo abono chwng saimana bagwi. Ang nono tamo Google o nokno phunuknai, tamni hinkhe ang aswk English no kaham khe siyani bagwi ang norokno ang obo translate khlai phunuknai. Tamni hinkhe English rok hwnkha khe ang aswk manya, hwnkha haini bagwi ang tamo oro o norokno translate khai phunuknai. Ang Hindi bai khe norokno sawano. Oro sao, "Ise kehta hai bap." Bap ni Kokborok hwnkha khe kha khamma. "Ab bhabona ka dikhava nahi kar sakta hai," hin sao. Nwng kha khamano abono phunukyawi tongwi maya hin sao. "Ye bhabona bhitar se aana chahiye." Nini a kha khamma eba emotions nini bwkha bisingni phaina nangnai hinwi sao. "Main apna pita ko kabhi ye nahi bata saki main unse kitna pyar karta hoon," hinwi sao. Bo bini babano bwswk je hamjak, bo abono sawi maya hinwi sao. Tamni hinkhe hinwi sao, "Kyunki maine apne bhabonao ko rok liya aur tab tak bahut der ho chuki thi," hinwi sao. Bo sao bini je kha khammano bo bini babano phunukliya, tamni hinkhe bini a je kha khammano bo kasowi sika hinwi sao. Ang aphuru o belaino lei thangkha hinwi sao. Atin sao, "Mauka milne par," hinwi sao. Tomungno sep makha hwnkhe hinwi sao. "Logon ko batao ke aap unse pyar karte hai." Tomungno nwng jora mankha hwnkha khe lukurokno sadi je nono bwswk je hamjakmani hinwi sao. "Hum nahi jante ke kal kya hoga," hinwi sao. Tamni hinkhe chwng saimaya khwna tamo wngnai. Hwnkhe bubagra bini o tweet twi khe obono sana naikha je chini dopharokno chwng khoroksa tei khoroksano chwng hamjakna nango. Aboni bagwi bubagra oro bo hamjakmani kaisa picture tei chini bubagra belai emotions wngjak, belai kheno bo mokjak ahai, ama hai mokjak eba emotions eba kha khamjakma hai khe bo tini kha khamjagwi tongo. Tamni hinkhe aboni bagwi sao nwng jephuru o kha khamwi tongo, a kha khamano mane nwng buino mane phunuknani nango. Nini kha khamano nwng bisingo chobwi tonwi maya hinwi sao. Hwnkhe aboni bagwi nwng je borokno hamjakkha nini bwkha bai bono nini hamjakmano phunuknani nango hinwi sao. Aboni bagwi kwthang tongsakno chini hamjakmano chini ma eba chini baba ba chini jaiti ba chini gusti chini dophano chwng hamjakna nango. Thwi thangkha hwnkha khe chwng tei hamjagwi maya. Aboni bagwi bubagra sao khwna tamo wngnai. Aboni bagwi phaidi chwng khoroksa tei khoroksa hamjaklai tonglaiano. Tamni hinkhe bubagra abono chwngno phwrwngo, bo kebo bai walaiwi, kebo bai toklaiwi, kebo bai mwkhang somlaiwi, kebo bai kha kosom wnglaiyawi ama hai khe tongdi bo abo naiya. Tamni hinkhe mwkhang somyawi kha kuphur khlaiwi tongnani se bubagra chwngno phwrwngo. Tamni hinkhe khwna tamo wngnai abo kebo saimaya, bobishoto tamo wngnai abo kebo saimaya. Aboni bagwi jora tongsasak chwng kiching chwng hamjaklai tongdi hinwi bubagra o kaisa post khlai rwkha. Hwnkhe tabuk norokni kaisa opinion wngwi mano, norokni kaisa simung phai mano je English bujiya tamo rok sai tongkha hinwi norok kwbangma comment khaibo nai. Norok khaina muchungkhe khaidi, ang na hinya. Norok o video no chajak khe like khlai di, chajak khe dislike khlai di, abo nokni uporo depend khlaio. Hwnkhe amo haino related video naitongna muchungwi tongkhai Kokborok Hindi Tech and Entertainment YouTube channel no subscribe khlai tondi. Tei kaisa kok, kwbangma borok ani o Kokborok Hindi Tech Entertainment YouTube channel twiwi baksa borok rok sao je nini mo Kokborok Hindi Tech Entertainment YouTube channel se hinkhe ba tamni bagwi nwng oro Hindi kok sain sao. Ang kunu phuru Hindi bai video sanamo. Tai kaisa kok, ani yang tei tech ni channel bo ang phunugo. Hinkhe naidi ang oro tamni bagwi aswk politics tei bubagrani kokno ma swnamkha hwnkha khe naidi. Tabuk aboni jora choli tongmani bagwi ang abono ma dakha. Tamni hinkha khai ani o YouTube channel ni jeta main purpose hinkha khai yang tei explain video khlaio, tei ang yang tei tech related video khlaio, tei news update rok ang rwo. Abo kaisa norok saimandi. Aswkno jotono hambai. Bye.